teevad jah vist et... aga kuule kallis ma ei tea see enne ma lause lõppu kuulsin vist ei kuulnud sina kes sa oled üldiselt rohkem sa oled looduslikult palju poolt ja igal poolt eks ole ju nii nii Eks ta on ikka suht loodus võrreldes sellega, mida ülejäänud inimesed superlinnades söövad. Aga mina leidsin küll ühe asja, vaata sa, et sa lubasid mulle tagasi helistada, sa helistad, siis või äkki ma ei olnud kuudel või... Siis helista ise alati. Ja sviini äijad. Nii, nii. Rääks, et sa mäletad. Ei mäleta. Ma leidsin ise hea järjelduse. Nii. Ma mõtsin ka selle, vaata see, mis ma see kemikali sulle tõin, et see oli vist liiga kange, vaata see jalavanni jaoks. Jaa, ma sain sellest, jah, aga ma olen tõstunud arstatud, et sa teistmoodi kasutama. Aa, mis moodi? Ma ei tee mingit vanni. Nii? Näed, et ju ta läbi käe ka imendub tegelikult ju. Ja teopessa, et panna ja nendega vaikselt mõõda seda kohta, mis sa vaikselt ei ole vaja mingil teotusi teha. No natukene vett võibolla panna, et ta imendub paremini siis. Ei, ta ütles nii, et kui ta imendub, noh, nii või kiiresti, et läbi näha, kui ta kasku kui vett. Nii, nii. Aa, no ta läks liiga vungiga sulle võibolla, et... Jaa, liiga vungiga, jah, mulle mõjus sarvast, aga sest tuleb, et ta läks vungiga, et ta on liiga. Ja nõrge on vann ka, kui üldse teha, siis hästi õrn vann, noh. Ja sa aru, et ei saa inime teha, et vannid sinem nahk, et... Ei, noh... ...poolid võtavad teist moodi samaks... Ja seda küll, aga lihtsalt teed 10 korda lahjema, nagu selles mõttes. Kui tarska jõttu ma juba räägi, kui ma ka umbe rassaka võtta. Kuule, aga mis kogu sa umbes võtsid sellest, et kui võrrelda nagu... No nii vähe kui võimalik. See oli umbes mitu tikuväävli suurust kogus? No, kas ikka terve päevi suurust oligi veel? Aa, no siis see on ikka... Ikka nii taha see oikult kõige võimalik. Siis see on ikka eriti eliit kraam, sellepärast, et jah, see on väga hea. No seda ütles ainu mulle ka, see kas ainu tahab, kui asja põhjad kätte saab. Aga vaata, kui tark poeg sul on, tead, tarkas tuleb taga ajada kogu ingega, kui ta ütleb. Aga mitte jääb, mida peab praegu ütlema, allal on praegu ikka eliit laps küll praegu. Ei tarvita mingisugus alkoholi. Ei mitte mingil kolul. Ei, mõistlik, noh. Kuus hommik on ta juba tööl. Nüüd ta käib siin, ta tegi eeles, et ta pani mingisugus tamiidi sinna, ma ei tea, trimbrit taha. Kui ma on nagu abemme loaga, Aga teem. Aga hati ei oska su hinnata. Ei, noh, selles mõttes ta hindab küll, aga mehed hindavad vaikselt asju. Kui eile kohe enne võtmise, enne kui ta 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 võtmise. Jaa, aga sina olid ise see, kes seda sõna ahtil programmeeris pähe kasutama, kui sa juua täis oled. Sa pead selle sõna lihtsalt ära lõpetama selle kasutamise. Et mehed ei oska väljendada tänu ega tundeid vaata ja siis nad teevad seda hästi kentsakalt, noh. Kallis inimesed, Vene ja Ukraina sõnad on minu jaoks nagu leid. Jaa, aga lihtsalt, et võta sina seda, et ta üldse mainib teemat, on juba positiivne. Aga ta vähemalt märkab
see on juba suur samm. Sellepärast, et... Noh. No nii, jah. Nüüd ma kus juures, nüüd ma neljab, nüüd ma proovin õige usu kohaselt kala konservi avastasin. Mul on üks vana sõber tõi jõuludeaeg ja see on veel mul sahvris siin. See õliga vaata, mis proti need on. Ma arvan, ma söön selle homme ära, nagu homme on neljapäev on, jah. Aga ma arvan, ma panen selle siis pinsli. Minu mõelest on täna juba neljapäev. No nii, räägi mulle. Mis sa küsisid selle õigega seoses? No eks ta... Eks see sass lõkka meil arvatavasti üks tervislikumaid lihaversioone. Nii. Ei tegelikult, noh mina tomatit ja paprikaid ja asju ei söö, sest vaata, need on sellest samas selle elatonna perekonnast pärit. Sa rikud kõik ilusad ära minu. No vabandust, no räägi. No nii. No siis elab jälle küla toitmine. No jah, et ei no. Ei no, kihvid inimesed, aga lihtsalt noh, et... Kunagi kellegile kahju midagi pakkuda, eks ole, aga lihtsalt need inimene kaotab kõrdu tunde nagu ära, noh. No ta jah, viimane kord oli päris ära kaotunud selle. Noh, et ta see on kasutud, jah. Ta mõõtis, kas maa on vertikaalne või on ta ümar, või mis ta on. Noh, et tema ratul ümar on, jah. Noh, et maa on No nii. Külm press või see? No nii. Ega see ära ei rääsu sul niimoodi? Ei ole sa midagi rääsu, ma ei saa. Ah, okei. Kasutus kõrtrik. Nii. Ah, just kõvemad osad paned, mitte pehmemad osad või? Jah, kõvemad osad, jah. Okei. Okay. Et krõmpseks. Ah, kihti. Ja mõtlesin siis niimoodi, et ma vaatan, et mul on see jõukest huvitavad maitseainet, et ma isegi ei tea, et ma tegin, et võtsin ühe korra kätte, et ma vaatan, et kõrva võib see köögikappi segamine olla, et tõssi kõik kõigepealt tahad ole väike köögikappi, tõssi võid see just ära ju sooda, et sooda või ei ole väike. Mitte kurmaan, vaid kurmaa või? Kurmaa? No eks ta mingi... No räägi. No see on kindlasti mingi väike taim, eks ole, aga see on ilmselt on Jaanika mulle kunagi toonud seda. Ma mõtlesin, usutasin, et väga niuke, ja siis ma mõtlesin, tegin näppu märjaks, et ma tean, et välja näppuga saab õige kõrna nii need on, eks ole ju. Ja
Toit muidu maitseb väga hästi ka kanepiga, nagu see, ta maitseb nagu, noh, vaad siis sa nagu... Ma ei tea, et ta annaks sinna seda maitset niukest. Sa võid ühe väikse sort, aga tee üks väike eraldi sort niimoodi sellega. Lihtsalt, et igaks juuks vaata. Nii, nii. Nii, nii. No ühed on äkki emased, teised on isased. Need on ju täitsa erinevad. No, isased emased taimed on väga erinevad. Ja, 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 ja. Nad teevad veel niukest asja, vaata selle suits. et vaata need suitsetaja, vaata see... Vot see on vaata, see oleneb mille jaoks on, et korjata tahad. Vaata see, mis nad suitsetamise kanep on. Et see, no... Et... No eks ta küll loob ise ennast ka selles mõttes, ta on niukene tark taim, aga... Aga lihtsalt nad teevad muidu niukest rikki selle kanepiga, et nad hoiavad selle emast ja isast kuidagi lahus, et see emane läheb kiima ja siis nad ei anna talle seksi nagu midagi ja siis nad niimoodi, siis ta hakkab... Et liiga vara ei tohi neid kokku nagu lasta, nagu, kui on vaata need suured... Aga need on see põllumajanduskanepil, vist ei ole vahet, nagu nad vist nagu, no, nagu maa rahvas, nad panevad pidevalt. Aga ütle, kui jõu uudised nad on. Et ei nad on... Ma tegin niukest trikki ka, ma sinna põllu peale kuskile sinna taha läksin ja panin ma ei tea, kas ta sinna kasvama on läinud, aga ma lihtsalt tahtsin proovida, kas ta einama peale lä... Ja, et ühe, üks on sealt lõkkest, kui minna no ütleme, kui lõkkest vasakule poole sinna metsa ja lõkke vahel Jah, aga vaata jah, et ta on selle metsa tuka ja selle, vaata kui lõkkest nagu mitte, kui otse lähed, on jah. No ütleme, nagu, no, et paremal pool on see suvila, vasakul pool on mets ja otse on sinna üle põllu nagu. Võt, selle, siis selle otse ja selle metsa vahel nagu, võt seal nagu... Ja siis ma panin nagu siia siin erinevatesse kohtesse panin, siis ma panin veel sinna suvila külje poole. Ja siis tahtsin nagu proovida, et nüüd einama sees lähevad kasvama nagu lihtsalt. Aga ma... Kui ma nüüd peaks need kohtesid, siis ma peaksin kohe, kus minna otsima. Arvatavasti ta muidugi nüüd talves einama vahelda, umbrohu vahelda, ma ei usu, et ta seal suutis nagu nüüd ellu jääda, aga... No see on positiivne. Ja kus juures ilma mürgita ja asjad, et ilusti elavad, et... Oota, meies ei mürgita midagi. Nojah. Aga see maa, mis ma läksin, see kui nüüd sai nüüd ametlikult tehtud. Ma nõudsin, et nüüd see kümne ma sulle seda rääksin. Vaata, noh, et sa tead, vaata need, see on juba vaata vana uudis, et need taimeseemned, need korporatsioonid, Nad nagu patenteerivad nüüd ära vaatas, nemad muutsid seal mingit geene ja sa ei tohi seda ilma enda loata istutada ja paljundada või mida iganes, need isegi taha ajad salaja ei tohi ja kui läheb ise enesest kogemata kasvama, võid selle eest tulevad sulle pärast andmekaitse või iganes. Aga tead, mis nad nüüd tegid või? Nad nüüd patenteerisid inimgeenid ka ära, vaata need spermapangad ja igasugused, vaata need, mis nad reklaamivad naistele. Tahad oma mehele siniseid silmi või lapsele siniseid silmi või iganes. Ja nüüd tagant järgi tuleb välja, et seal oli leping, et nemad nüüd omavad osad sinu lapsest nagu. Oda, mis
see käib nii, et nad ütlevad, et said, et nad võibolla nüüd läheb veel areneb edasi ja siis sa ei tohigi seda paljund, see laps ei tohi ennast enam paljundada tüdrukuga seksida ilma vist firma käest luba võtmata vist tulevikus. Et nad pole nüüd seda kui päris seadusse nemadi pannud, aga see on see suund, kuhu nad lähevad pärast, et ta on firma omand. Ja küll nad selle sõnastuse leiavad. Aga me leidsime täna bussijuhid ära. Ja uued bussijuhid küll, aga mina suruen ju kõikide tead küll. No niin. Mul oli ka huvitav täna, leib oli 45 senti ja ma andsin nüüd neile taarat nagu 40 senti eest ja andsin 5 sentise peale. Või tähendab, 43 senti oli leib nagu, ma andsin nagu 45 senti nagu. Ja, pidin ka, ja ta andis mulle 20. Ma mõtlesin, et nagu ka sobib, aga... Ei, kus üle siin on see leiburist, saab terve leiva, saab 20 eest. Aga ma... Jaa, jaa. 15 maksab ka. Ai, siin on nagu see, et neil on see tehase pood, iga päev töötab peaaegu, et seal 15 senti on leib ja 20 senti ja... Kuule, kas sa tead, see meie naabrimis on teaduseks ole? Nii, nii. Kallis, see on leib. No nii. Ta tõi vist kuu aega tagasi tõi meil siis niimoodi, et meil oli terve auto taga lahte värk oli täis nüksi. Tead, mis on need leivaukesed ja nüksed seemne leivad ja asjad. Ja siis ei ta siia maan ja antja kontrast, et tuleks nad, et jahe peal siia toog uue auto teie. Nüüd on mingisse kilikusse viiakse neid. No ma ei tea, ma ei anna nii päeda tuuri, ma ei ole viisaks hakata ka. Kui toodi kõik. No ongi kus üles ja Inglismaal on meil nüüdele kord. Ja see visatakse tonnides minema. Ja see visatakse tonnides minema. Ja Inglismaal on nüüdele kord. Nad kallavad sinna, võtavad töötava pesuvahendi, nad kallavad seda pesuvahendit sinna peale, et sa ei saaks seda kasu süüa pärast salaja. Pesuvahendit, lahundusvahend. Nad võtavad seda peerit. Nad vähe selles, nad nagu rais... Ja ongi ja eriti olukorras, kus meil on praegu niigi kriisi olukord on tegelikult siin vaata sel. Meil ei ole mingi kriisi, meie elame väga, et ja...
ja kusjuures vaata, asi on selles, et osa elab väga hästi ja osa on harjunud keskmiselt halvasti elama. Ja, ja osa elab niimoodi, no niimoodi vaata, ta on lihtsalt nagu uimas on, vaata inimesed, joovad iga nädala vahest purju ennast. Et, aga lihtsalt see, nad ei näe, et, et praegu nii mitmed asjad on nii lühikise aastaga ümbelt ringi meil riigiküljest ära lagunend. Igas suured firmad, telefoni, firmad, värgid, särgid, piimatööstused. No, et siin võib täitsa katastroof 20 aasta pärast tulla, kui me nagu ei seepärast, no, see on ikka täiesti no, utoopiline, mis praegu, et kus, kui suured asjad on juhtunud ja kui vähe sellest räägitakse. Kus juurde, täna pereraadios oli, ma ei tea, pereraadio, kas sulle ulatub sinna maani, jah, ma vaatsin kaardi pealt, sulle ei ulatu, kui pereraadio ei ulatu, ma pean ütlema, et nad sinna maski paneks. Et ma tahan, ei, su raadio on mu juures, ma, üks mees andis sul, saatis sulle raadio, aga see on mu käes praegu. Nii. Et see ruuter tuleb mulle, et seda ruuter on vaja, siis ei ole vaja neid porkasid. Jah, jah, aga sul on vaja seda... Ja Margi on selline väike Margi kartu kahe lõndi sarvega, päeb nagu väike... Jah, jah, aga tal on teistsugune ruuter, see... No tal... jah, aga nii. Margi on see võtselde mulle ostada, et jah... Ei, sa... Sul on vaja GSM-i ruuteri, see on teistsugune ruuter natukene. Margi on seda alla 20 olla ei tohi, noh. Et ei noh, selles mõttes see ruuter maksab üle 100 euro ikka, mida sul vaja on. Ja ja, siis on hoopis teistsugune ruuter, see pole see ruuter, mis... Ei noh, see, mis Margia rääkis, 23 eurot maksab. Ei noh, see, ta ei tea, millest ta räägib. Sellepärast, et tal on tavaline ruuter, sellepärast ta ei saa aru, et sul ei ole ju interneti kaablit, ega sulle kaabeltelevisiooni ei tule sulle sinna kädvale. Kaabeltelevisioonile... Ta paneb kaabeltelevisioonile selle ruuteri taha sinna. Ma ei ole kaabeltelevisiooni, jah. Või mingisuguse, mis iganes... Mis siis pole mingit kaabeltelevisiooni, et nad kaotasid seda ära, mis mul on see Starman, et nad ei ole levitida. No millega tema oma interneti saab? Satelliidiga või? No see on ruuteriga, jah. No aga see ruuter küll 21 eurot... Mitte 21 eurot, et 21 megabaiti, jah. Aa, selles mõttes. Ma mõtsin, et see ei ole euro. No jah, või... No jah, sul seda ei ole... Ma olen ikka megabaitides ja ma tahan, et saad ju... Kui ma pean eesele ainet tarvitama, siis ma olen ka professoriks juba. Ega lihtsalt sulle on selles mõttes, see läheb nii kalliks sul praegu. Isegi see tavaline interneti ühenduse kiirus võibolla on täitsa okei. Peasi, et vähemalt sul oleks mingisugune asi, et võibolla saame Skype'is üksteise nägu vaadata või midagi. Ma ei ilmselt ei tahaks, et aga no mina ei tea, mis moodi, mis see asja, ma pean ütlema muretsema, et ma saan seda tööle. Ei no oot, oota, selles mõttes, et... Ei te saaks seda vaadata kõike internetist ära vaadata need erinevad spordid ja samamoodi, noh. Nii, vaata nüüd on niimoodi, et see oli jumal, üle kuue ja tagasi kindlasti oli see asi. Mm-hmm. Kui mängisid nüüd need mehed, noh, kes on need tiit sokud, kes on praegu treenerid ja kui mm-hmm. nemad mängisid Lätiga, ikka Läti on põhina Läti praegu meil. Nii, nii. No muidugi, muidugi. No, see on olemas, ta kestab 3 tundi see ülekande. Ma ütlesin, mina
ma ei tea, midagi siia peale, no. Ma ei tea, mingit pooli, ega ta kurja nüüd kõik kindlasti ei teinud. Ei, ta on nüüd taibukas arvutuses. Ja siis on nüüd see, nagu tõi mulle see tagasi eile siia ja siis ma ütlesin, no, nüüd on homme või täna juba, täna on nagu poist tuleb hommikul siia, võtab selle kaasa ja ma ütlesin, et see, kui ta hakki niivusti oma salati materjaale, mulle ilusti mängib siin ees ja mina vaatan seda ja mina tahan seda näha, no. Ja aga seal tasub sul niimoodi vaata, kui see niukest asja vaatad, mis on nagu asi väärt. See tasub see tasub vaata arvutisse endale ära salvestada ja siis vaatata. Aa, aga kuidas, no Aljo teab, kuidas see teib. Ja, kui ta YouTube'is juba olemas on väga lihtne salvestada. Ei, no Aljo sead kuskilt täidis, ma ütlesin, see peab kuskil olema ja Aljo on las ta laeb selle endale sinna, kui ta ju pulgaga on teises kohas mäe peal, kus on levi parem. Ta võib selle sealt alla laadida. Võtku kasvi selle väikse kvaliteediga, ärgu praegu kõva kvaliteediga võtku, muidu läheb see pulga sealt megabaitid otsa on ja. Aga noh, võid ju tavalise keskmise kvaliteediga ka praegu ja laeb alle, siis sa saad juba seda vaadata nagu ilma selle internetite nagu. Mina mõtlesin, et praegu on tulevad, isegi naabreid ei tule, siis on mul täielikult tulevad. Mina arsti ja asju ennud, eks ole kõik on niidetud, kõik on tehtud. Toidud on olemas, siis ma tahtsin, minu kätte töö on vaja ära, noh. Kui meil on õhtuni aega, kui ma ei pea ülesmise pooleks läbima siin, jo. No midagi mõtlema. No vaata, kui targasti sa juba mõtlema oled hakkanud. Vaata, kui targasti sa oled mõtlema hakkanud, sa hakkad nüüd hindama aega. Et varem olid see niimoodi, et pidevalt vaja ringi tormata, aga siis lõpuks on nii, et elu jaoks ei olnudki aega. No nüüd ma vaatan, et asjal natuke teisugune pidruuga, jah. Ma ei tea, et nii väike kogus mingisugust rohulibletu võib inimesed ja teise inimesed. Ja vähe sellest, nüüd need inimesed, kes seda asja võtavad, need pannakse retsidivistidega samasse vangi, et nagu kurjategijad, noh. Ja vähistajatega ka. Ja jah, et noh, et... Siis on üks mees, kes oli kasvatas kodus ja mitte mingisugust sõukest, mis sina mulle siia tõi. Vaid kasvatas päris sõukest majanduslikku või noh, kuidas ta oli, mis ka läheb. Noh, nagu mulle tegin praegu on siin, noh. Üks sõks ka, ma olen tulnud seitsin sussiga üles. Ja see mees tundi vand. Liitse süüdistus, et ei ole tema kedagi elus vägi. Kas jumala käest õiget nõu küsida? No jah, aga kui ta poneks võibolla seda puru saanud. No puru ongi jumalalt, ega ta... Et on osad vaata kahte sortine purus ja ühed on Babyloni omad või Babylon või mis on see langev torn vaata? Ühed on nagu selle poole ained ja teised on nagu jumala poole ained. Et igasugus need kokaiini purud ja värgid särgid, need on nagu seal Babylooni pealt rohkem nagu, et... Kui sa tahad, et ta on või tähendud, et ta on seal kutsu
kuule, ma võib-olla jah kutsun, aga sulle võib-olla. rääkis mulle, aga kuule tead, mina laidaks sulle seda mõtte maha. Eriti see tule tegemise suhtes. Ei, ma juba olen, tuli on juba valj, selle pool on juba, mul on seal päris asjalik tuli ehitatud juba. No jah, aga sa ikka, palun kuule natuke maja, ema sai nüüd tõrgaks üle. Ei, mul on eramaa, siin võib teha nagu. Ma juba helistasin. Ei ole mul mingit luba vaja, mul on eramaa peal, ei ole luba vaja. Ma juba helistasin päästeametisse järgi ja päästeamet ütles, mitte mingit luba pole vaja, kui on eramaa. Jah, ma nad ajasid sulle mingit kägu, noh. Sellepärast nad on mingit kontrollivad sulle midagi muud seal. Ma küsisin, ma ütlesin, ma olen Tallinnas ja ta ütlesin, ja ma tahan üks siin lõkke teha suurere. Väikse lõkke, noh. No, mis ma nii väikse teen, ma olen siin juba mingis 5-6 meetrine see vähemalt seal. See meedes väike vastu ei saa siis. Enne põlema panemist. Nii. Ja ma parem seda tõtke parem, nüüd me saame teha oma tahmise, mitte naabrimeese süüte kõhkid siit või. Et kui parem ja parem, et kui ma selle aljul on nüüd mingi panna, ta ei seda, see mis ma palusin selle kalli telefoni, mis see siia mõni mõttes, see on juba ammul pare hingitud. Aga et kui ma oma telefoniga pildistan seda, kas seda kuidagi võib kuskile, seda ei saa ju kuskile üles panna või kellegile teisele näidata. No, sul telefon on nii kehva, see, mis sa sellega pildistad, et... No, mul on kõige parem siin parema sõtse. Allaril ei ole paremad seal kaamerat peal või? Allar ei ole väga hea telefon. Ei, no, ta võtas selle panniva, siukse panniva, minu telefon on eliitema kõval. See oli jah kurv lükke, aga no eks ta on vähe see rohu viga. Et see on jah. Ei, mina selle rohtu ei annud, et ta tahti sõlkandist, ta oli seda... No. Ja siis tuli kohe, et Margus andis sulle rohkem, et see nüüd ei olnud, et mina nõudsin natuke rohkem. Ta pani mulle näppuotsud peale. No, ta annas see näppuots mulle, ma ütlesin, et ei anna. No. Ei, ei ole annud ka, nüüd ma ise pruukisin. Tõesti, see oli, see tegelikult oli tikku, ütleme, otsast ikka oli väiksem see. Ja mulle mõjus see, noh, ma olen praegu tööindu niimoodi täis, ma hakkan kohe sõlati takkima praegu ja ma lihtsalt tule praegu kohe. Nojah, et ta on jah nagu selles mõttes ja kus juures sa, ja ta aitab sul lõpuks, kui sa vaata jõuad sinna maani, et magama hakkad ja siis kui sa ärkad pärast üles, sa oled täiesti välja puhanud, mis on veel omakorda lisaboonus, sa lavastad hiljem, et see on huvitav. Mitu tundi ma võin siis vajada enne maha põsid nüüd? Ma ei tea. Ja väga lühiks ajaga puhkab väga hästi välja selles mõttes. Ja pea on tarku mõtteid täis praegu, oi kurrat, küll ma praegu teeks ja vähendaksin nüüd küsimusi. Ma läheks kohe sinna, aga spreditlendis, kui mis arvad? Vaat see on, mul siin see, need plaanid tiksuvad ka niuksed ammust aega, aga... Kas sa ei ole seda asja natukene mõelnud ka niimoodi, et vaat, et see meie praegune president, tema on naine ju tähtnada, eks ole ju? Nii. Ma ei siis võtta, et nüüd presidentiks saab ju. Rääksid jah, et seal oli... Aga noh... Kus on aine, aga see paati, et on sellest naitamist siinil, noh. Aga ma, noh, arvan, et see sai juba meil ammu paika pantud, vaata, et see... Vaata, kui me Siimu vaatasime seal teletud, kui ta rääkis enne seda, kui ta veel avalikult ei olnud nagu teistele teada annud, vaata. Kes on? Siim nagu. Et... No Siimuga on siuksed teistmoodi rood, Siimu on üks niukene kõval pois. Aga Siimule... Ta tahetakse... Ei noh, see on nagu Keskerakonna plema, aga ta mingit raha pole kuskilt ära sebinud nagu tegelikult. Aga lihtsalt, et... Siimu ei kuulu Keskerakonda, oli siin. Ei, ma räägin, et see jutt vaata ta kohta seal. Noh, see on niuke rahva lori jutt vaata, aga noh, tegelikult ju ei tea. Noh, mis moodi teda tanki panti nagu selles mõttes, et need mehed, kes tegelikult seal midagi seal teenisid, need pühkisid oma käed puhtaks ja nad seal
ütlevad, et noh, nemad ei tea midagi asjast. Loomulikult, noh. Aga ei, tema tahab ikka presidentiks on saadud. Ega ta päriselt ei taha, ma arvan, et see on lihtsalt mingi nükkane vunk, et zombidele vaata... Noh, eks tema stiil on natukene teine, ta ajab, tal on nüüd mäng on nüüd teise haardega, et ta isegi juvita, et see narr ja totter välja näeb mõnda paljude inimeste silmis, selle pärast. On küll. Jaa, tal on reklaam on ju, ta tegi, kus ta paletti tantsis, mäletad? Noh. See oli jah, üks tema valimisreklaam oli, kus ta paletti tantsis, jah. Ei, see oli ilu uiskudega, aga see oli suht paletti riietes või selles mõttes, nagu noh. Need olid rolluisud. Ei, see oli jää peal ikka. No tegelikult see oli kaskadööriga muidugi, ega ta ise ei läinud oma maoga sinna ringi riskima. Aga miks ta ise seda? Ei no, ega selles mõttes nüüks staasiga mees lööb äkki pea ära seal. Kui ma viimati Lasnamäel seal olin, siis mul oli seal mingi ilusad silutud poisid, seal käisid paperid käes, seal igas Savisaare toetust nõudmas, seal igas altkiri korjumas. Ja ametlikult, kui on nii suured paperid käes, seal igas... Ei, nad olid kohe nagu väga professionaalselt seal ütlesid, no vaata kui paha, et ebaõigeselt tahetakse vaata talt raha ära võtta, nagu oleks ta kriminaal, siis ma hakkasin nagu selgitama, et aga kuule, kas ta kas selle peal olete mõelnud, äkki nagu ongi vaata natukene krutski event ka nagu. Vaatasin, mul on ükse suurte siniste silmadega pilku nagu vasi, et ega see ometi nii, ega see päriselt ei mõtle nii. Inimesel on 200 000 eurot lihtsalt peidetud ära, kus seda ma ei tea, aida alla või? Ei no, jah, et noh, oleks siis veel, et kullas, et aga... Ei no, võibolla ta ei usalda pankasid, et... Ei või, ta tegi äkki nii nagu see pensionäär, et... Ta võttis selle kõik selle raha panga automaadist välja, sest tema need automaat ei seal, muidu läheb keegi teine võtab automaadist raha välja, et võib tema raha, noh. Jah, no hea küll, ja kus see sigema ei teinud tõestatud, ei ole kelle raha see tegelikult oli. Noh. See tema kulus peiti ja see raha konfiskeerit ära ja kanti riigi katsas. Aga noh, aga muidugi need mingid kroonid, mis ta leidi, see on mingi mõtetu jama, aga... Eks nad teevad ka meelega nemadi, vaata, nad viskavad valed kondid sulle. Sõitlema, aga no tegelikult kui inimese, minu kodus näiteks, no et ma elan siin tennis, siis ma siin sille reed ralla näkki maetud mingi kopsik, eks ole, kus on sees, võibolla, et ma neid Eesti eekisid sinna kogu, need on mul suhvist, ja huvitav küll, ma olen poes saanud praegu tagasi, üle eurused või üle eekis. Niimoodi. Ja ma ei... Niimoodi on, need on ühesuurused ju. No päris nüüd... Ma ei pane tähele seda ju. Tuleb koju vaatama, kui mul see raamul midagi peale hakata ju. Ei no see on palju ilusam. Selles mõttes... See hoia nagu alles, sest see on nagu palju väärtuslikum. Ma kõige tolle see. Aga mul oli ju vaata igas need 500 ja 100 oli hästi palju eri sorti. Ühed esimesed 100, mis olid kõige viimased. Ja mul oli siin kohvri sees ja kui mul sisse murti, siin varastati mul ära kõik sealt. Seal mulle kõik see igasugused ühesed, kõik seal vanad ühesed ja uued ühesed. Kõik see tassi oli sul seal ja sul oli ikka rahasis väärtuses ka ise
igavene hunnik oli jah, aga... Ise näitsid mulle ju rahti. Aga selleks jah, nagu kahjuks. Oota, ma mõtlen, kas kuhu mul huvitav need jäid? Või oota, vaata, mul on seal allari toas on üks nükene kollane karp, nükene suur on ja. Et seal... Siin majas. Jah. Ja seal kollases, seal vist maksmata jäänud maksud või nükene silt on peal seal. Või saamata jäänud maksud. Et ja seal on... Ja see allari toas, vaata, vist peaks olema suur kollane, nükene ranitsa moodi karp. Ja seal on, peaks olema üks ümbrik sees mingisuguste välisma rahadega, et seal veel on natukene vist järgi seal mingisuguseid asju. Kullane karp? Ja selle sees peaks olema üks ümbrik raha, erinevalt, mul on vist mingi 5-6 erinev maa rahad seal vähemalt. Ei, vaatel kullane karp. Oota, on meil on kappi otsa asjad, kuidas turistama, et kas on siis mingisugune pakend või... Jah, vaata, mul on igas see träni, vaata mingit pudipadi seal, vaata, üks pudipadi karp on. Ja ühes selles pudipadi karbis, kui sa lahti teed, seal peaks olema mulle Maikini pildid ja asjad ja mingid teiste tüdrukute pildid ja seal on mingis ümbrik. Ja selle ümbriku sees peaks olema mingi välisma raha. See on päris huvitav. Et selles ma huvitav, et huvitav vaadata, vaata, nagu teistsugust raha siis, nagu seal, kui tahate seal, seal mingid päris huvitavad rahad olid seal mingisugused, ma mäletan. Seal on mul mingid Afrika rahas ja Filipiini omat ja... Kullane karp. Nüüd kõik suur. Ja väikene pildid või? Nojah, seal on nagu pildid, värgid, särgid on seal karpis ja... Aga mina ei saa üle sellest sinu väikenist ja kaelist, noh. No võtta saa seda. Mina ei tea, meil on üks niukene... No mitte eelahindus või... Või kuidas seda... Mõelda, noh. Ma tihti näen ju asju ette, aga nüüd ma seda ühte asja ette ma ei näinud. Aga... Ikkagi see karen mul peast ära ei lähe. No mõtte ei lähe, mina ei tea, võibolla elu teed, et viitad kunagi kokku. Ei, no kui me rahaks rahamaailmasse saame uuesti, lähme sisse ja loomulikult siis jälle käime läbi nagu. No ainult läbi raha siis või? Ei, no selles mõttes ega... Ma kuhu siis inimene selle vahel jääb? Ei, no inimene siis tekibki meie vahele, selle praegu ju ei ole ju... Ega muud ei olegi puudust, lihtsalt füüsiliselt pole võimalik. Ainult raha on see, mis teid seob siis või? No ei ole ju... praegu midagi siduda nagu mida me siis seome seal on ei saa ju aga meie kahed kesi no mis seal ei ole ja praegu ei saa sest ei ole ei saa sellest ei ole raha sest kui raha seal on vaja palju raha ja me saaksime füüsiliselt kohale lennata ja me saaksime aega koos veeta ja saaksime vabalt tunda ennast et saaks uuesti need haavad ära parandada sellepärast, et aga samal ajal sellised, et me ei hakka ju koos elama meil on hoopis teised tal on juba mingi oma mees no see on siis see pidi olema natukene mitte kõige ei no jah no sellegi poolest aga mul on vaja nii palju raha talle saada ja ma saan talle võtta normaalse elamise ja ta saaks ära minna teise kohta oma lastega ja ta saaks nagu no No kus ta leiab siis, jumal hoiaks, te ei viitsi otsima minna, ega ta mingi Eesti mees ei ole. Jah, ma olen hea, no võtta, kui palju selleks läheb raha vaja, et tuu see karen siia. Mis ta teeb, see pole tema kultuur siin ju. Tal on vaja, et... Tema järgi jõutub ennast muuta ju. No jah, aga ta võib siin, ma ütlengi, et kui raha anda, võib ju käia külas siin, aga ikkagi tal on oma kultuuris... Ta ei tule ennast koduselt. Tal on oma kultuuris ikka parem olla selles mõttes, noh. Ja kuidas sina siis temaga niimoodi, no, et leidsid ühise keele ja sina siis teies kodus? Ei, no meie keeled leidsid üksteise keeles väga palju ühist. No kuidas keelt kokku ja kuidas siis leivad, jah? Aga selles mõttes siin ma olen noor ka ära. Et aga... No ei olnud, sa tead, mis vanus sul on nüüd? No... Mitu kuud sul aega on asja ajada veel? Eks ta natukene veel on, jah? Jah, ta on pilli kui... Mai kuuni 16, jah. No eks siis peab kõvasti ajama, rää. Sest siis sul tuleb teine aasta arvet, või aasta... Jah. Praegu sa kuuled, et reesu see... Snitti mees veel, siis on aega asja ajada veel. Jah, peab ajama, no siin... Ega ei saa raisku lasta aastat, no. Ja ma mõtlesin ikka seda, et... Või hea arvan. Ootama tõusen korraks püsti, ma vaatan siit. Ma ei tea, sinule vissi suurt ei mängi 18.
sa tead küll, mis mina igast asjast, sünnipäevadest ja igast rituaalidest arvan, ju. Aga sa ei tea ka, mida ma mõtlen seda. No seda küll, aga no, tegel... Ma tean, et sa ega mingit tompaga pampiga... Ei no, mulle kingid meeldivad, aga ma lihtsalt, et mitte mulle ei meeldi, et keegi kohustust tunneb, no. Et aga lihtsalt, kui sa endal tegi halb tunne, kui sa ei ole teinud, siis on midagi valesti. Ei, kindlasti ei tegi halb tunne mulle sellest. Ma saaksin midagi oma lapsele niukest anda, mis on tahan tõesti vaja või millele ta hea meelt tunneb, siis ju sa arvan, et minul on rohkem hea meel või kui sa kingi saajad. Ei, no jah, eks peabki kingi mõte ongi, et sul endal ka hea meel ikka oleks. No, ikka rohkem peab hea meel olema. Aga sellepärast vaata tihti peale ka jällegi öeldakse, vaata kui inimesed tänaval vaestele raha annavad, et see on natuke egoistlik, siis nad teevad sellepärast, et neil endal hea meel oleks nagu. Kuule, ütle mulle üks asi, kuidas võib üks inimene kaduda maailma mulabest ära? Teleporteerides või? No aga räägi, mis sa mõtled nagu? Ma räägin sellest Sirje Kaalust praegu, minu tädi ütlest, vaatab meie alles Peitsimees, ma käisin tal külastel ja sai meie kokku ja ta üle mitte 10 aastat. Nägime siit 14, noh ehmatasime mõlemad, mina teda näen, tema mind näes, noh. Ja Urmase saime ka siis sinna nädipoeg, noh, see on minu ema õe lapsed siis, noh. Ema õde on ju surnud, teda on surnud. Ja nüüd on Sirje jäägitult kadunud. Kuule, kas su emal oli, see oli ka tal lõuke, oli perekonna nimi või? Ikka oli. Aga leiupõne nimi. Kus juures ma võtsin kõikide lõukestega ühendus, keda ma leidsin internetist ja keegi ei tunne su ema nagu. No mis loll jõts on? Nesi lõuke, sündinud saapa talus. Talu ei saapa talu, see on siia maali alles, see saapa talu. Aga keegi ei tunnud, jah, ma küsisin igalt poolt nagu. Mis loll jõts on? Et järelikult on lõukesi on päris palju või lõukesi nagu. Mitte lõuke, vaid lõuke. Just. Kirjapikta põige olema. Aga lihtsalt jah, et seal oli siis juksed asjad. Et aga ma proovisin jah mõtlema... Johannes oli minu ema isa nimi. Sest vaata need portaalid, mis on need perekonnapuu portaalid, vaata. Eks nad on tegelikult omad põhjused, miks nad seda teevad, aga see selleks. Aga lihtsalt, et seal oli kõikide teiste kohta, sinu vana isa ja mul isa pool peaaegu 1600 läheb välja. Noh, mis tegelikult pole mingi näitaja, aga... Aga su emal lõpeb su ema ka ära, ongi kõik. Keegi isegi ei tea, kes tema ema on ja kes tema... No, lõuks see Mariat teab ikka igaüks. Ei, no seal, no mitte internetis ei teata, nagu see, kes tähendab need teadlased, kes uurivad perekonna puid, nemad ei tea. Ma nimi oli Maria. Aga kui sul aega on, siis kirjuta nii palju oma ema sugupos puud ja tema tuttavad üles mingi aeg, kui saad, ma proovin need internetis... No. Vaata minu tädi Helga, kes elab nüüd Haapsalus, ta on nüüd praegu juba, vanem proua juba, mina on hästi noh. Aga selles mõttes, tee nii ära, vaata, et kirjuta nii palju, kui sa tead, siis pane juurde need inimeste nimed, kes rohkem teavad ja anna siis see info mulle. Ei, no kas sa tead, ma ei tea, kas tädi Helga saab, nii, ma ei tea, ta on kodus ja nii, et pool tuba on täisne sugu või, noh, seda... Just, aga lihtsalt tee oma... Ja, et ka seal kirjas muideks. Et no loomulikult imelik ei ole. Kõik. Et ja siis kui sa teadsid, et sul see sinu isa vana isad seal kuni Saaremani välja, et oli perekonna nimi Kütt. Ja siis sinu tädi Irga teab ka kuskil 1530. Ei tähendab mitte vana isa, vaid sinu isa tähendab sinu isa. Et sinu isa vana isad, et vaata, su isal on veel see pilt on jahipüssiga, on tal nüüd on selle perekonna puu peale pantud. Ja siis on tal seal, vaatsin, et ja oligi, tema vana isad oli... Kus sa niukas pilt räägid, see on minu kodus praegu. Et see on seal interneti pantud. Ja seal on siis tema... Tähendab, Raitel Setski pani selle sinna. Ma ei tea, kes see pani, aga... Mingi müts on peas ja värk ja. Ja sulle on veel peal. Just. No mul on see pilt praegu siin ju. Et aga sa tead, et tal oligi perekonna nimi oli Kütt tema vanaisal nagu. Ei veiber hoidnud enne. Ei no ma mõtlen nagu vana, noh aastast 1600, 1700 nagu. No võibolla siis on, et Kütti taha iga
jaa, Veiberg, Veiberg leidsin ka, jah. 68. Leidsin neid Veiberge seal ka. Et ma saan seda saan ka pärast, noh, vaata, kui neti endal saad, et see on huvitav vaadata sul see perekonna puu asju. See on vaja selle peale, tänapäeval muidugi enamus perekonna puud on internetis olemas, aga just sinu ema oma on puudu. Ei, no kuidas saab puudu olla? On küll, sinu ema oma on ainukene, kes puudu nagu sealt on. Ei, no kuidas saab puudu saab olla? No ma ei tea, miks ta on, aga nii ma tean. Aga ilmas elanud ju. Ja ainukene, kes seda aretanud on siis sinu õe laps on aretanud seda perekonna puu asjusel. No jumal hoiaks, ta on su õde, mida siis poolitad siin? Ma olen kõkitanud animi. Kuidas sulle meeliks, kui ma hakkaks Allarit oma poolvennaks ja Marget oma pool õeks nimetama? Veider oleks ju. No jah, aga kui ma palusin isa, kestu, mitte just kestu ääle, ma ütlesin, et matusel ajal. Jaa, kui sa oleksid teinud piipu enne seda paar kõhvi, mis sa arvad, kas sa oleks samamoodi see õhtu läinud siis või? Ja miks te peate viinaga mälestama inimest? Mis teil viga on? Mina ei tea, see on nagu mingisugune komme, et kõik tõusid püsti ja viina pidid käes, aga minu läks see viina pidid sümber ja ongi kõik. No väga hea, et tõsid. Ma ei olnud seal kutsutud. No sina just olid kõige rohkem kutsutud, sest sa ei rüvetanud tema nime, sa ei võtnud viina tema nimel. Ei võtnud küll, jah. Siis sa ei vähemalt ei rüvetanud seda õhtult. Ei võtnud küll, jah. Siis on ju positiivne asi. No vaata, kuigi see juhtus läbi õnnetuse, aga vähemalt läks hästi. Jah, ma ei lükka seda meelega pitkas. Aga vähemalt... Tähendab, minu käsi ei võtnud seda pitsi lihtsalt. No, siis oli õnnelik õnnetus. No, aga sa tead, mis oli kõik selle peale vaatisid. No jah, aga nad ei saanud aru ka ju, sellepärast nad ise kõõnisid viina sinna otsa, arvas, et see on hea tegu, noh. No seda enam ja mida sa nüüks ta vaata, mis te pärast muretsad, nad peaksid õppima juurde... Eks ta mulle jäi ka juhke kriibib ikka siia vaatikas. Jah, kriibib sellepärast, et sina ise ka ei saanud aru, et ei olegi vaja võtta viina, kui inimene sureb. Aga võibolla sa olid saatuse käsi. No ma räägin, et see pidigi nii olema, no väga hea tuli. Või läks kogemata või... Ma võtan alati parema jääga viinapitsi. Mis mul oli vaja siis vasagu käega võtta? Proovi järgmine kord varvastega võtta, siis läheb see veel raskem. Aga lihtsalt, et selles mõttes... Kuidas sul seal on? Meil on praegu valge udu, et niimoodi, et ma ei näe mitte midagi takvast. Meil on õues lihtsalt valge. Lihtsalt valge, aga udu ei ole, jah? Ei, mul on praegu nii, et nüüd see udu loor tuleb praegu, no kuidas ma ütlen, et sellest suurest sellest pappi puust tuleb nüüd juba uks alles eeva. Ja kuna kassil hakkab nüüd tasutuur, mul on see pisike kisu, jah? Ei, kuna mul ei ole... Ei ole raha. Et teda üle pidada. Ei, no selles mõttes, et mul ei ole... Kui ole raha oleks, oleks ju võimalus hoida kassi. Saaks ta vahepeal kellegi teise juurde viia, siis ma ei saa ju teisele nõuda, et ta ostaks mul ise kassi toitu vahepeal. Ei, kassi ei saa kuskile viia, kassi peab kodu olema. Et ei, no ta võiks... Ta on nii vallatu pisikeks, sa pead, kui palju rõõmus oleks temast. Ei, no selles mõttes... Kui nõusta eest maksma... Kui raha on, sa saad ju inimesele maksta, kes teile tuleb siia maija teile vahepeal toitu paneb. Aga nemmad ei saa ju. Maybe you got to scan first.